Bicarakan bab isar tadilah, mautamakan orang lain. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, dan ini hadis diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, berkata ia Abi Hurairah. Nah. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, telah datang seorang laki-laki kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال, berkata ia si rajul tadi, seorang laki-laki itu menemui Nabi. إني مجهود. Nah, bahwasanya ulun ini tadi majhudun, yaitu dapat kasusahan. Nah, nah. Artinya mengenai lawan aku ini tadi kasusahan nang musakat, nang ulun bahajat banar. Artinya lawan makanan tadi, lapar namanya orang itu. Nah, nah, datang kepada Rasulullah. فأرسل إلى بعض نسائه, maka Rasulullah tadi mautus ia kepada sebahagian istri-istrinya. فقالت, maka berkatalah si istri tadi, والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. Nah, demi orang nang mengutus engkau nih. Nah, ikam ni dibawakan dengan hak, dengan sebujurannya, tiada di sisi aku ini tadi makanan إلا ماء, melainkan air aja. Oh, luar biasa lah. Rasulullah nang sampai habis harta. Nah, yaitu manapakahkan harta ini sampai-sampai di orang nang rajul ini tadi datang kepada sidin, lalu disuruh sidin kepada bini-bini sidin. Sekalinya apa nang didapati di bini sidin melainkan banyu aja, berarti kadada. Nah, jadi bagamat nang kaya kita ni lah, nang kaya ikam di sekolah di sini kada gagampangan. Nah, jadi kita mendengar cerita hadis ini tadi, uma kita ini bersyukur banar nang ai. Bersyukur banar kaya ikam. Mbak ada aja makanan ikam, biar kadada baisi baras di warung banyak banar ke warung ikam. Duit ada. Duit kadada pulang, ada aja pulang peninggalan. Nah, napa nukar mie bebal misalnya, mau ada aja. Kan syukuri namanya. Kada gampangan ikam. ثم أرسل إلى أخرى, kemudian Nabi mengirim tadi pulang kepada nang bini lain. فقالت, maka bini sidin tadi menjawab مثل ذلك, seumpama yang demikian itu jua. Hah? Kadada baisi melainkan banyu tadi. حتى قلن كلهن مثل ذلك. Nah, ya kan? Sehingga mengata mereka itu sekalian, mereka itu bini Rasulullah tadi seumpama yang demikian itu diceritakan awal tadi, yaitu maun aja nang ada, yaitu air putih ya. Nah, ada kita sekurang-kurangnya tamu ada tuh ya Allah, nah, itu apa, banyu bagula, wadai, nah, gitu. Sekurang-kurang banyu dari mana keluar. Nah, bagamat itu mengamalkan. لا والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. Nah, ini pandiran tadi jua. مثل ذلك. Tiada, والذي بعثك, orang nang mengutus engkau ini tadi dengan sebenar-benarnya barang nang di sisi kami ini tadi kadada إلا ماء, melainkan air aja nang ada. Nah. فقال, maka Nabi bersabda nang ai, من يضيف هذا الليلة. Nah, siapa jar Rasulullah nang menjamu tamu laki-laki ini pada malam? Nah, siapa jar Rasulullah ini menjamu ini, orang ini lapar. Nah, فقال رجل من الأنصار, maka berkatalah seorang laki-laki daripada Ansor, orang Madinah nih. أنا يا رسول الله. Nah, ada nang. Ah, kada gampangan. Ada nang mengatakan nang orang Ansar ni Abu Talha. Ada pulang nang mangatakan Sabit bin Qais bin Syammas. Nah, ini nang bajulun, aku, wahai Rasulullah, manjamu urang ini. Fantalaqa bihi ila rahlih. Nah, sakalinya sahabat Ansar ini tadi, urang Madinah ini tadi, ya Abu Talha. Nah, pergi, nah, ila rahlihi, pada ka rumah inya namanya. Nah, mendatangi rumahnya. Faqala li imra'atih, maka berkata ia bagi istrinya. Nah, dipandiri ai bini di rumah tadi, "Akrimi daifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Muliakan ulihmu akan tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ibatnya nang lah. Padahal nang di rumah ini kadada makanan, nang ada makanan anaknya. Nah, hanggan anak aja. Nah, pada gampangan lah dibaliakan ke orang lain. Nah, itu hadis riwayat yang lain yang akan datang. Baik itu. Wa fi riwayatin, nah kan itu ada sambungannya, riwayat bagi Imam Muslim. Tuh. Qala li imra'atihi hal indaki syai'un. Nah, ya lah. Berkata Abu Talha tadi lawan istrinya, adakah di sisi engkau sesuatu? Nah, datang ke rumah tadi. Qalat, maka menjawab si bini tadi, la, kadada. Anu, illa qutu sibyani, melainkan makanan untuk anak kita nang kecil ini. Nah. Qala, maka berkatalah si laki tadi Abu Talha, fa'allilihim bisyai'in idza aradul asya fanawwimihim. Nah, kada gampang. Anu, jaka ibarat anu, sibukakan mereka itu dengan sesuatu, artinya diulah mainan, diulah apakah, artinya sibuk supaya inya jangan handak makan, kaya apakah caranya. Nah, disuruh main apa-apa. Arti ada kesibukan si kakanak tadi. Amun kada kesibukan, kena inya lalu mencari makanan, kan kakanak ini teh bila lapar inya pasti handak menangisnya, lalu handak makan. Wa idza aradul asya, tabila ada mereka itu menghendaki kina makan malam, fanawwimhim, maka guringakan mereka itu. Am anak tadi. Ini kan kisahnya menjamu malam. Kalau tadi. Nah, siang sudah makan banyak aja tadi. Si rajul ini. Nah, giliran malam pulang. Sakalinya sahabat ini nang kadada beisi makanan jua, melainkan makanan si kecil. Nah, nah. Nah, hebatnya sahabat ini, nah. Mudahan kita kawa menuruti nang. Amin, Allahumma amin. Artinya mautamakan orang lain daripada kita sendiri. Nah, pada kapan ngalih ini latihannya, ngalih namanya. Nah, pada gampangan lah. Wa idza dakhala dhaifuna, apabila masuk tamu lawan kita tadi, fa'atfi'i, maka matikan lampu, as-siraja, matiakan lampu. Wara'ihi anna na'kulu, dan melihatkan akan dia bahwa kita lagi makan. Nah, nah. Jadi tamu ini, nah, ketika itu jar Abu Talha, kena kita makan. Anak tadi guringakan. Lalu kita makanakan, kita makanan, padahal ini cukup. Hanggan si tamu tadi, padahal sidin berdua laki bini kada makan jua, nah. Yaitu nang ai pajahi lampu. Jadi kisah bekicap jua, kisah kalinting, kalinting jua. Nah. Ini daripada maakali supaya kita ini tadi luar biasa mengutamakan sampai-sampai ke itu para sahabat tadi. Ya Allah, hebatnya sahabat lah. Nah, cucuk baik ya. Nah, sahabat guru siapa? Nah, gurunya Rasulullah. Nah, ini. Nah, lalu kita bagamat namanya maamalakan, mudah-mudahan kawa cerita-cerita nang kaini. Nah, ini nang sangat luar biasa namanya, nang dikasihi Allah kaini. Ketika kita banyak menjamu orang, nah, di situlah kita diberikan karamah oleh Allah, kemuliaan, yaitu pahala nang sangat banyak, yaitu masuk surganya Allah. Amin. Allahumma amin. Nah. Nah. Faqa'adu wa akala dhaifu wa bata tawayain. Nah, dudukan mereka itu dan makan oleh tamu tadi, wa bata tawayain, dan bermalamlah. Nah, keadaan semalaman. Jadi malam nang berdua laki bini anak tadi semalaman lah. tadi dalam keadaan lapar malam itu bulik. Nah, tapi asal kanyang si tamu ini. Allah, hebatlah sahabat lah. Nah. Falamma asbaha, manakala bermalam berpagi-pagi. Falamma asbaha, manakala subuh pagi tadi, ghadan, pagi jua nang pagi, ya, ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tulak kepada Nabi pagi tadi. Kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, maka Rasulullah tadi bersabda, "Laqad ajiballah min dhani'ikuma bidhaifikuma lailah." Muttafaqun alaih. Nah, ini karamahnya. Nah, tapi penuh pengorbanan yang sangat luar biasa. Mengalahkan hawa nafsu seorang. Ya Allah, kada gampangan ini nah. Mbah, punya kita nang sayang banar ini. Mbah, anak lapar, saurang lapar. Nah, diutamakan tamu ini. Nah, lalu ketika itu bepagi-pagi kepada Rasulullah, Rasulullah namanya memandiri. Nah, sungguh ajaib oleh Allah. Nah, ini kinayah nih. Artinya di sini para malaikat ajaib, luar biasa si hamba ini. Artinya pulang diartikan ridha Allah. Nah, itu pulang. Nah, ajib dah. Sungguh ridha Allah, jar Rasulullah nih. Min shani'ikuma, daripada pekerjaan kamu. Nah, kedua tadi, berdua laki bini tadi. Bidhaifikumal lailah, dengan tamu-tamu kamu. Nah, di malam tadi. Nah, ya. Berarti di sini dapat keramat. Nah, orang nang selalu memuliakan tamu. Nah, artinya mengalahkan hawa nafsu. Nah, pada gampangan. Nah, mudahan kita kawa maamalakan, amin. Allahumma amin. Hadis nang ketiga, wa anhu. Nah, itu siapa nama? Abi Hurairah jua tu namanya. Qala, berkata, iya, Abi Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ta'amul isnain kafi thalathah," ya Rasulullah. Makan cukup urang badua nang kafi thalathah. Jar sidin cukup urang batiga. Makanan ni cukup badua, tapi bila kita bersama tambahi kawan saikung cukup jar sidin batiga. Nah, nang kaya itu. Iya, nang kaya disuruh tu makan kita baimbai. Iya, barokah. Ada bubuhan ikam ni disuruh makan baimbai, inya asik maanu HP, padahal lapar ai parut. Ini nang aneh. Jadi apa lagi ngalih banar dah menyuruh. Nah, lapar, urang sekali kiau aja aturannya ikam tu langsung mau. Heeh. Langsung tinggalakan nang lain. Ini kada kaina dulu. Abah itihi kada ada gawian apa di tangan banar ai HP main lagi. Nah, di sini namanya nang bagamat, disiplin itu nah bagamat. Bagamat nang itu. Heeh. Ini kan terpakai bujuran nih. Ini hadisnya nang ai nah. Nah, ini kada tunggal ikungan makan. Kada cukup nang ai. Tunggal ikungan tu kada cukup. Kadada barakah doa Rasulullah tu kadada nang ini hadisnya. Nah, kalu ikam kina sudah babini, baranak, baanak buah, baimbai nang ai makan. Itu. Ya nang kaya di rumah ni nah bagamatan malatih, ya nang baimbai makan. Jadi kada saurang manyaurang. Nah, hadis ini bisa kita pakai gitu. Nah, baimbai, ingatakan banar itu ikam di asrama tu munnya ikam bakawan baimbai makan. Barakah. Nah, lain nang masing-masing itu kada jadi masalah. Masing-masing. Ini nang ikam nang sesamaan tu aja nang bemasakan tu. Baimbai. Apalagi nang makan di rumah sini tu. Baimbai makan. Lain ijanya rajin, makanya ini berdit tu lain pulang kisahnya tu. Dia itu langsung lain pulangnya handak malangsingakan kan. Kaina bahaya ini. itu lain pulang kisahnya itu. Ini nang anu ini. Nah, ini pas disurang aja, disurang. Ya, nang kada kaduitan ikam tu nang ikam bayar di sini dah. Ada ikam makan, tasarah ai, abah malah suka aja jua pang. Nah, kada ngalih manyiapakan. Tapi ikam banar ai nang ai. Nah, jadi abah ni kita masuk bagus dah. Nah, ini nang hadis Rasulullah ni nang ai nang bagamat nang kita ambil tu nang ini. Nah, wa ta'amu salasatika fil arba'ah. Makanan tu di sini cukup kurang nambah tiga, batambahi seikung, nah, cukup baampat. Nah, paham? Ini Nabi nang ini memadahkan, yakin aja ikam ta. Biar nang ai sepiring aja nasi itu. Bagi dua, maunya kaya itu ta. Dia berakah nang ai kanyangnya sama kena lawan nang ikam kencang tu makan. Nah, ini hebatnya. Nah, namanya ikam paham tu. Nah, malah lagi nang kaya ini barakah. Nasi nang di dalam parut itu nang ai iya nang kawa ikam kena mahapal Al-Quran, mutalaah rajin. Nah, itu. Nah, itu anunya kena hikmahnya. Nah, tangah malam kena kawa bangun. Nah, ada ini kaya itu tangah malam hanyar guring lalu bangun ai berapa subuh apa jam 8 jam 9 ai inya bangun. Model baanu baibadah banar. Kan kada apa. Kan itu latih itu. Dilatih. Ikam tahu barakah tu artinya menambah, nambah pahala. Ingatakan tu bila makan. Padahal ikam kayanya mah kada cukup parut tu patuh gancal. Coba aja bawa latih ikam. Makan tu saurangan sapiring, dua piring kada bisanya. Bawai aja kawan tu bagi dua. Sama aja tu kanyangnya ikam. Nang paham jua kan? Ini nah, nah ini ikam nang perlu ini amalakan bagamat tadi dilatih. Heeh, ini kada kucing duduk lindung. Kawan pulang datang sembunyi pulang. Bisa takawisi makan nih. Oh, daripada kita itu jangan. Ada nang bubuat ke dalam kalambu. Woi. Nah, jangan nang. Nah, ini nah Nabi memadahkan, apabila kita makan itu tadi mayu badua, kawan bari seikung pulang bawai, mayu batiga jar Nabi. Di sinilah nang ai barakah. Nah, ya, nah, artinya mautamaakan nah ini. Nah, wa fi riwayatin li Muslimin an Jabir radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis ada riwayat tadi muttafaqun alaih lah. Nah, ini ada riwayat bagi Imam Muslim, diriwayatkan daripada Sayyidina Jabir radhiyallahu an, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya Rasul, ta'amul wahidin yakfi isnain. Nah, ini sama aja kan. Lawan yang tadi, ta'amul wahid yakfi isnain. Jar Rasulullah nih, makanan nang cukup sendirian cukup jadi dua. Nah, artinya nang pinanya kaya aku haja pang ni kawan. Nah, soalnya kawan bawai aja makan kita bersama nih. Ayo bagi dua. Oh, itu cukup di situ. Nah, nah. Wa ta'amul isnain yakfil arba'ah. Makanan nang batiga cukup jadi ampat. Jadi bawai pulang. Bahasa batiga, bawai seikung pulang. Nah, wa ta'amul arba'ah yakfi tsamaniyah. Nah, dan makanan nang cukup baampat, yaitu cukup jadi badalapan. Paham, nah? Tapi bila urang tu nang makanan cukup lapan, ampat ikung, ini bawai ja kawan tu ampat cukup badalapan. Ya Allah lah, Rasulullah memadahkan. Ini apa nang hadis ini menunjukakan, artinya mautamaakan orang yang lain. Sahabat nang kada makan pakai ikam di apa nih, di asrama nih. Ada nang bawai, walaupun itu insya Allah nyanyi kita bagi. Kan ini kawa ikam amalakan di asrama nih. Nah, tapi paham-paham jua pulang, jangan jua pulang si kawan ni makan jua pulang gawian, luput jua pulang. Nah, artinya ada jua, ini bisa-bisa seorang. Artinya kita ngaran sekolah, nah, sama-sama. Nah, lain jaka Ijai, Bus Ijai bejamin lah. Wah, rami banar. Nah, gitu. Nah, jadi begamatan nang kita maamalkan. Mudahan kawa nang lah. Amin. Allahumma amin. Dengan situ nang. Nah, dikasih. Nah, kena kita sambung pulang. Nah, mudahan ada barokahnya. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fir ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.